Maaf. Awalnya komunitas ini merupakan perkumpulan bagi muda-mudi yang mendalami pencari Islam. Namun, seiring mengikuti sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mereka pun memulai untuk mengisi waktu luangnya dengan olahraga malam ini. Sehingga Lagi nah. komunitas ini dapat bisa menambah dan juga belajar membudayakan sunnah Rasul. Nah. Kegiatan rutin pun dilakukan dalam seminggu 2 kali, bertempat di sekretariat Lagi, nah. Jakarta